Haino hai vehicle checking khlaimani jorao naitugwi manjakha 15 kg 500 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha SI Sumitra Debbarma. Patimungo kwrwngjak khoroktham bwrwirokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. Naimwthang bodolrokno yasima phunugwi kisaswk lukurok phekmungni bisra manwi khwnwini baniya khlaiwi tongmani nukjago. Aswk abo hai kheno haino hai vehicle checking khlaimani jorao naitugwi manjakha 15 kg 500 gram sidi kwran. Hatio aboni hati dor 1 lakh hai wngnai hwnwi sakha SI Sumitra Debbarma. Patimungo kwrwngjak khoroktham phatar hasteni sidi baniya khlainairokno arrest khlaikha Teliamura thanani police. আমি তেলিয়ামুড়া থানা সংলগ্ন নিচে ভেহিকেল চেকিংয়ে ছিলাম। তখন একটি ম্যাক্স গাড়ি আসে, তো ম্যাক্স গাড়িতে কিছু মহিলা ছিল, তার মধ্যে তিনজন মহিলাকে সাসপেক্ট হয়েছে এদের কাপড়ের ভেতরে কিছু আছে। তো আমি ফর্মালিটি মেনটেন করে এদেরকে নামিয়ে আনি, আমার থানায় ইনফরমেশন করি, থানাতে নিয়ে আসি। All legal formalities maintain করে আমি তাদের বডি সার্চ করি along with women constables. তখন আমি তাদের কাছ থেকে 15 কিলো 500 গ্রাম গাঁজা পাই, যার বাজার মূল্য অ্যাবাউট 1 লাখ হবে। এই ব্যাপারে আমাদের থানাতে একটি NDPS case register করা হয়েছে। কোথা থেকে আসছিল এবং কোথায় যাচ্ছিল, এমন কোনো জানা গেছে কি? না, এখনো এই বিষয়ে জানা যায়নি। মহিলাদের বাড়ি কোথায়? তাও ঠিক সঠিকভাবে ওরা বলেনি, আইডেন্টিটি দেয়নি এখনো। আমরা এদের আইডেন্টিটি নেওয়ার জন্য আমরা চেষ্টা করছি। Paithago o bwrwirokni mungwi NDPS tei kerongo khlaijak kha FIR. Patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Teliamura thanani police. Sal phaikha hwnkhe'-no abo hai khe phekmungni manwi khwnwi manjakmanino nugwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha talbitar swngmung. Teliamurani simi Hironmoni kokthum, Chini Khorang.